cosas increíbles son historias 1, 2, 3. Hoy presentamos Jesús calma la tormenta. Aquella bella y soleada mañana, Jesús y los apóstoles navegaban felices por las calmadas aguas del mar de Galilea. Disfrutemos de este paisaje soleado. Jesús pensó que era el momento perfecto para tomar una gran siesta. Y mientras el agua mecía la barca como una madre mece a un bebé en la cuna, las nubes se pusieron grises, soplaban vientos muy fuertes y cayó una tormenta con rayos. ¡Vamos a morir! ¡Sí! ¡Se va a hundir la barca! ¡Vamos a morir! Jesús, despierta, sálvanos, nos vamos a ahogar. Tranquilos. ¿Por qué tienen miedo? ¿Acaso no creen en Dios? ¿No tienen fe? Entonces Jesús habló a la tormenta y le dijo: ¡Silencio, tormenta! ¡Cálmate! ¡Impresionante! La tormenta se calmó. ¡Milagro! ¡Milagro! ¡Jesús nos salvó! ¡Wow! ¡Qué increíble! ¿Quién es Jesús? Pues hasta el viento y el mar lo obedecen. ¿Qué hizo Jesús para calmar la tormenta? A. Se puso a danzar. B. Le pidió a Pedro que se bajara de la barca. C. Le habló a la tormenta. Lucas 8:24. Jesús se levantó y ordenó al viento y a las olas que se calmaran. Y así fue. Todo quedó tranquilo. En la oscuridad eres la luz que alumbra. En la tempestad tú eres mi roca firme. En ti estoy seguro.